പണ്ട് കാലത്ത് വെള്ളം സ്റ്റോർ ചെയ്യാൻ വേണ്ടിട്ടില്ലേ കല്ല് ചെത്തി കക്കിച്ച് മെഷീൻ വെച്ചിട്ട് പോലും വാട്ടർ കട്ടിങ്ങോ? വാട്ടർ കട്ടിങ് ചേരാ ആദ്യകാലങ്ങളിൽ ഈ മിഷനറീസും കാര്യങ്ങളൊന്നും ഇല്ലാത്ത കാലത്ത് വാട്ടർ കട്ടിങ് ഉപയോഗിച്ചിട്ട് വാട്ടർ കട്ടിങ് എങ്ങനെ ഉപയോഗിക്കാം? പല രീതികളുണ്ട്. പണ്ട് കാലത്ത് പറഞ്ഞത് ഇന്നത്തെ ചരിത്രത്തിലും ഐതിഹ്യത്തിലും പറയപ്പെടുന്നത് എങ്ങനെയാ വെച്ചാല് മന്ത്രങ്ങൾ കൊണ്ട് പറയപ്പെടുന്നത്. അത് വെച്ചാൽ ഒരു വിഭാഗം ആൾക്കാർ ചിലപ്പം പറയണതാവും. പക്ഷേ പല ആൾക്കാർ ഇന്നിപ്പോ ഏറ്റവും ലേറ്റസ്റ്റ് ടെക്നോളജി ഉപയോഗിച്ച് ഈ ഇരുമ്പും കാര്യങ്ങളും കട്ട് ചെയ്ത് ഉപയോഗിക്കണം വാട്ടർ കട്ടിങ് ആണ്. എന്നുവെച്ചാൽ അത്രയും ഫോഴ്സിൽ ചെറിയ നോസിൽ കൂടെ കടത്തി വിട്ടിട്ട് വാട്ടർ അതിനെക്കാട്ടി പ്രശ്നമുള്ള വേറെ സാധനം ഇല്ല എന്നാ പറയണത്. അതേപോലെയാണ് ഈ സാധനങ്ങളൊക്കെ ഉപയോഗിച്ച സാധനങ്ങൾ ഇതുവരെ കണ്ടെത്തപ്പെട്ടിട്ടില്ല എന്നുള്ളതാണ് ഏറ്റവും വലിയ സത്യം. അതാണ് ഇവിടെ പോയിന്റ്. ഇതുവരെ കണ്ടെത്തപ്പെട്ടിട്ടില്ല. അറിയില്ലെങ്കിൽ അത് പറയും. വീഡിയോ അല്ല ഫോട്ടോ ഓണായില്ല. ഞാനും കിട്ടുപ്പുറത്തേക്കെന്നോ ഇന്നലെ എടുത്ത റൂമാണ് ഈ കാണുന്നത്. അതിഗംഭീരവും ശരത്തിന്റെ മുന്നേറ്റപരമായിട്ടുണ്ടായ ഒരു റൂമാണ്. ബാക്കി ശരത്ത് മറിക്കുന്നതാണ്. ശരത്ത് മറിക്കൂ. അത് തന്നെ Quick, I don't wanna keep our lives at risk. Can I move on, climb aboard this ship? We don't have to stay in this routine and die from boredom. Out, leaving friends and parents to their jobs. 9 to 5, a schedule full of doubts. Let's take our days and just live them out. Life gets dark if you never visit Central Park. If you never see volcanoes spark. If you never raise a question mark. It gets tough if you never try to bungee jump or use the ocean beach to make some love. Isn't that what it's all about? Yeah. Life gets dark. It gets tough. Life gets എത്ര ഇട്ടുണ്ടോ? അടിച്ചതല്ലേ? $300 അടിച്ചതല്ലേ? Effects. Yeah. I never take doubt as a lesson. I never second guess it. Take negativity and reject it. I got my mind blind to rejection, so I'll be just fine. Don't be wasting any time with discretion. I run this campaign like I'm running an election. I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain. Ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins. Got me feeling like I'm flexing, yeah.
I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless. No promotion, still progressing, overdosing on these lessons. And these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten. Feel the heat and all the tension, need relief from this whole session. But I keep myself progressing, cause I creep around suppressants. I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing. Got no time to be depressed, on this grind you're always stressed. So I work harder than the rest, that always said to do my best. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. So watch me. Watch me. Man, this beat got me aggressive, got me on the straight offensive. You can't stop this train direction, cause it runs without an engine. Oh, when did I fail to mention that I need all your attention? Cause we're failing in retention, listen up or just forget it. I ain't here to spit perfection, I embrace my imperfections. I just want all that's neglected to hear something they connect with. So I use my only method, all these words that I've invested. I don't hope that they're impressive, I just hope that they're effective. Yeah, I swear to God, if you want it, then you got to get it. Cause when I'm on my deathbed, no, I will not regret it. You only got one life, one shot, don't let it slip away. Today, get up and make a big change, huh? You decide your own future, a winner or a loser, a headline or a rumor, on the bench or a shooter, superstar or recruiter, defensive prosecutor, just living a consumer, or will you be a producer? If you have a dream, go capture it, go activate, get off your ass and take some action, bitch. Start acting like you want this shit, cause passion ain't compassionate. Too many people want this shit, it's not enough you're talented, you have to fucking grab it. I'm sick of being adequate, another college graduate, just looking for an advocate to hire me to pack your shit. You want it, take a stab at it, you need it, then get after it. These people, they don't matter, shit, just block them out and capture it. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. So watch me.